Mwĩthukĩĩsya, masyĩtwa makwa nĩtawa Mercy Mwĩĩtu wa Ndetiti Tũkali, na nĩthĩawa naku nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩtindo kwambĩĩa saa 10 sya mũthenya nginya mwendo wa saa 1 wa wĩoo. Na ũmũnthĩ ve kĩndũ kĩmwe ngwenda tũneenee nthĩnĩ wa Syũki Kĩtindonĩ. Nĩkwatĩle wĩsĩ kĩla kyaendee mĩtandaonĩ, lakini nyie ndienda tũneenee ku, lakini nĩenda tũkũlye ĩkũlyo, main. Nĩ kyaũ mũndũ ataanĩsya na mũka? Ti mũndũũme. Nĩ kyaũ mũndũũme ataanĩsya na mũka ũleaa kũtethya syana? Nũndũ syana syĩna ũkosea mwĩ na ĩmanwa, lakini yĩvika vandũ ũtesa kwĩthĩa nĩwataanĩsya na kĩveti kyaku, lakini ndũtethyi syana, mwĩ na syana ta itatũ, inya, itano. Nĩ kyaũ kĩtumaa mũndũũme ũtatethya syana syake kũisyaa? Nithyĩ aka tũsiaa, aka nĩmatũmĩaa syana ta kĩngezo, wĩsa ĩthĩa nĩ ta ma frustrate mũndũũme kana nĩ mathatya mũndũũme. Syana imwe nitũmĩawa na aka ũkasa kwĩthĩa nĩsyatũmĩwa ta nzĩa ĩmwe ya kũthatya mũndũũme. Nithyĩ aka twĩkaa makosa, kana aũme aingĩ makĩtaa ũlea responsibility, kana aũme aingĩ nĩ starehe. Nenda kwona woni, nenda kwĩw'a woni waku. Nĩ aka ĩ kana na aũme nĩmo methĩaa mena kĩsii, nĩmo maetaa kĩsii, kana aũme nĩmo molea responsibility na mayenda starehe. Tũkomane Kĩtindo kwambĩĩa saa 10 nginya mwendo wa saa 1. Nĩtawa Tũtũkali Kaput.